Sebelum menonton, jangan lupa like, share, comment, and subscribe. Bos, ya? Kafe mau dibuka nggak? Jam berapa ini? Jam 4, hampir jam 5. Ya sudah, bukalah. Mana yang lain? Belum pada datang. Oh, ya sudah, bukalah sekarang, beres-bereslah dulu. Oke, Bos. Yuk, kau tahu dak? Apa? Kecopetan aku kemarin. Mano pulo kau pacak kecopetan tu? Pasar Tojo Ulu tu nah. Kau tahu deh, Pasar Tojo Ulu rapet nak mati lah. Hati-hati nian kau mengusti situ. Untung nih masih nasib bagus. Ya sudah. Agek ambeklah barang-barangnya, agek. Duitnya agek sekalian. Ya. Ya sudah, agek sekabaran be. Ya, telepon lagi be. Ya. Pa, ini Pa, Kevin mau izin dulu. Bentar lagi tanggal 16, Kevin balik pondok dulu. Lah lamo soalnya. Oh iya. Kenapa? Hari apa? Hari Selasa. Oh, jadi tapi sekalian ado pembayaran dulu. Berapa? Berapa bulan? Berapa bulan dak sekolah? Sebulan lah, liburan sudah. Oh, ya sudah, kalau misalnya nak pondok lagi. Tapi hari ini rewangi dulu, bidep di bawah. Sebabnya dak katik uwong. Ya? Ya, Pak, Kevin ke bawah dulu, Pak. Ya, sekarang ya. Ai, dari lah siang, kelaparan aku kau, Yuk. Iyolah, dari tadi minum bae, kembung perut ni. Tahu lah, apa nyari tempat kita makan dulu, apa lah siang ni. Nah, kebenaran lewat sini. Payo. Di sini ada kawan aku loh. Di mana? Di situ dia jadi koki. Kemarin dia masak. Nah, ini dia, apa namanya tu, melok kawannyo. Katonyo buka kafe baru. Payo kita ke sano. Lemak dak? Lemak, masaknyo lemak. Daerah mano? Sini lah. Ada deket sini lah, dak jauh lah. Iyo, balik-balik ke cerita kau kecopetan tadi. Banyak barang kau hilang apa? Ya tah, tidak. Tapi untung lah ado anak buah Bos Oli. Aman dak tu lenyap galo-galo, banyaknya urusan aku. Ini jugo cemas jugo aku, pasti dengernyo bae aku lah cemas, apalagi kau. Untung ni, pas di situ lagi anak buah Oli lagi jago. Bukan di sini lah, apa tempat makan tadi? Dak jauh. Oh. Ntar lagi ini, nyampe kita. Belok, belok kanan. Sabar. Ya. Maju, maju. Nah, maju dikit. Kau belok kiri. Wih, pas nih jam 12 hari ini. Iya. Aku biar sakit galo, perut kembung galo raso. Banyak minum bae. Stop. Nah, Bik Dep, ada tamu. Nah, makanya cepatlah beringkas kamu tuh. Bik Dep, ayo makan, kami ni lapar. Apa masakan Bak Dep? Nah, apa kabar lu? Oi, baik, oi, dah. Oh, ya Allah. Ini kan kawan. Oke, aku dulu. Laparan kami ni. Nah, bagus, bagus. Banyak-banyak ngajak kawan sini, ya. Untuk tahu promosi ke. Mungkin tenang lah itu, kita kagek anu lah, yo, oke, ya. Nah, dia nak makan apa sekarang? Masak apa? Nah, apa ado galo, nak masak, masak apa, makan apa ado galo. Terkenal sudah Bik Dep sini ni. Dia ni wong Jawa. Nah, wong Jawa makanan Jawa ado. Pindang, pindang be. Nah, pindang apa? Yang biasa yang disaji ke tu lah. Pindang, ya, pindang patin, ya. Iya, gabus, ya. Itu, kawannya nak minum apa? Teh botol. Nah, terus apa lagi? Aku teh botol dan pakai es. Nah, oke. Jadi lemak, dingin, ya. Iya, ngomong be, nak apa, ya, ngomong. Tenang bae. Dia ni biaso masak. Memang amen cak uji zaman kito dulu, ini di panggung. Panggil wong, iyo. Masaknya lemak. Kita panggil kawan-kawan kita. Nah, ini penutupnya, ya. Cak kito wong Palembang tu ada penutupnya. Nah, bonus. Oke, gampang. Oke. Oleh aku manggil kawan ya. Ah, oke. Sip. Jadi, cicip dulu. Ini seger nian, buah-buahnya seger ini. Masker dulu. Ya, cik, ini mau dulu. Bik Dep. Oi, Bik Dep, cak mano Bik Dep? Ado Bos Soli, Bos. Ado, ado, Bos. Oh, ado Bos Soli. Makan apo bae lah, Bik Dep? Kalau ado terong berudu, ku makan. Oh. Asing ya. Iya, yang penting makan lah pokoknya, gampang lah itu. Yuk. Aku kenal dengan lanang samping ini. Eh, itu kanan bos, yang punya kafe ni nah. Iya nih, yang nolong aku nih. Nah, ah, kecak sempit dunia nih. Oh, dia bertiga kemana? Panji namanya. Nah, tante. Iya. Ah, ngapa pacak di sini nih, tante? Melok kawan ni nah. Katanya makan, nak makan. Iyo. Oi, Panji, aku ni kenal sama Bedep. Oh. Oi, dah, makan ni sempit nian dunia ni, pacak kito ni betemu nian di sini laju. Bukan, ayo kenal lah. Yo kenal lah, ini tangan kanan bos. Yang punya kafe ni. Cuma yang nunggu Bik Dep yang masak di sini. Iya nih. Ah, Bik Dep, iya nih. Pernah aku selamatke Bik Dep kemarin. Iya, kabarnya. Kemarin kena copetan. Oh. Copetan diculik, jual aku, Agus, sama Bos Soli. Aku galak lah selamatke. Kalau aku lah selamat, banyak hartanya. Kagek aku selamatke harta Bik Dep. Nah, kalau Bik Dep nak mati, matilah. Agak kejam kau, Panji, dah. Memang harus kejam lah, Bik Dep tu. Bik Dep. Apa dia? Nah, minuman nak kau pula. Oh, ini spesial. Ini khusus. Ini penguat stamina. Cara untuk tangan kanan lain. Biar tambah oke. Aku bagi. Omong ke Panji, Bik Dep. Pesan juga aku nih. Ya sudah, kita pesan. Bik Dep, kasih Bik Dep. Sana, Bik Dep. Ganteng juga. Ah, tak masih kecil budak tu. Yuk, ai. Iyalah. Belum temu bulu. Oh, itu. Kamu saingan sama Bos Oli, mana dapat ni? Mana galak tu dia dengan kamu. Kamu lah tua cak ini. Iya. Mak baik pula dengan berondong belum temu bulu. Sorry baik. Ya, dia juga dak galak dengan bulu ubanan. Mak baik pula banyak yang lain merental apa. Iya dak, Bik Dep. Ya sudah, aku nak sholat dulu. Oh, jangan. Iyo. Oh, iya, Mak. Sama lah, aku juga nak ini lah. Ini, nak koyor juga. Baik, baik. Beda, beda, kami ke sini lagi, beda, beda. Aku sholat ke pojok, sekalian aku manggil Bos Oli lagi. Iya, iya. Ketemu kan dengan Bos Oli kan? Iya lah. Ya, coba lah. Nah, Bos Oli. Oi, berapa, Bos? Dalam apa sini? Iya, aduh, ini nah. Pasti kenal kamu. Jingok lah dulu, aku nak sholat, lah telat aku. Iya, iya. Ayo lah. Hah? Bos Oli. Ya Allah. Pacak tahu ini cak mana ceritanya? Aku ni diajak makan oleh Ayu ni. Aku tak tahu. Bik Dep ni kawan aku. Jadi lah kenal lamo. Dia memang jago masak, makanya aku ajak di sini dia. Oh, pantesan jadi bisa ke sini nih, ini ya. Iya. Sempitnya dunia ni ya. Tak tahu, tak keruan lah. Ya sudah, duduklah dulu. Bos. Cangkul. Hah? Cocok nian. Galak aku kau. Hah? Anak angkat aku itu. Aduh, bae, Mas Oli ni, umur aku ni 17,5, itu baru 20. Dak kado-kado ni, dak cocok, Bos. Hai dah. Walaupun aku jando, dak galak, pisang kedah terus tu, Bos. Bos. Iya, iya. Kami langsung bae, Bos, ya. Iya, siap, siap. Hari lah malam, Bos. Jangan lupa, ajak kawan-kawannya sekali. Iya, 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 Bos. Iya, iya. Terima kasih ya. Oh, iya, iya, terima kasih. Jangan lupa ya kawan-kawan ya. Tenang lah, aku ajak, cocok lah ya. Yo, thank you ya. Yo. Apa kabar, Bos Oli? Sehat. Baik. Caknya kau ini sakit, eh? Kan ya, oh, ganteng, sakit. Iya, makasih. Enggak dulu, Ci, ya. Aku nak naruh helm aku dulu. Nak ketaruh mano, woi? Situ. Itu kan motor aku. Mabok kau ni. Kencang, woi. Kau, Lek. Oi. Apo gawe kau nak manggil-manggil? Masuk, masuk. Oh, kau. Cak mano ceritanya? Sehat. Eh, kenali dulu. Kau ni ripang pulo, oi. Ini Dimas. Dimas. Dari Jakarta. Nah, ini anak didiknyo Bos Solik. Oh, lamo jadi melok kamu? Iyo, dari kecil. Baru balik. Nah, Gus samo Daus cak mano ni hasilnyo dirazia tadi? Jadi cak ini, Bos. Mat Loreng ini semenjak kito dak ngurus di daerah itu, dio ini minta pedagang-pedagang itu sekendak jidat bae. Nah, jadi mak mano, Bos, dengan masalah ini? Jadi cak mano, Daus? Dari kafe, dari ruko-ruko sampai mahal dio minta Mat Loreng itu. Mahal nian, Bos. Dak sesuai nian. Yang lebih parah lagi tu, yang tukang cukur rambut, tau lah dewek kan, pendapatan dio tu berapo? Paling 10.000, 13.000. Dio minta bejuta-juta. Kan utak dio tu kemano lah? Dak bisa kalu cak itu. Pokoknyo cari tahu informasinyo lagi, lebih detail lagi. Aku dak mau tahu kalu misalnyo dio dak biso untuk diomongi samo Mat Loreng itu, selesai itu. Menurut kau cak mano, Daus? Kalau kami, Bos, kamu suruh nyari informasi, lah ciren pasti dio samo kami. Kan samo-samo kito dimelok bos. Dak mungkin dio dak ciren. Jadi, kami ni butuh wong sikok lagi untuk mato-mato. Nah, cak ini be, kebeneran kan ado Dimas. Dimas kan dari Jakarta. Pasti dak keciren. Dak ciren dio, eh? Iyo dak, Mat Loreng ini. Dimas, kau kutugaske untuk ke radial dan kau ecak-ecak jadi pengusaha kafe. Oh, iya. Kau nak buka kafe di radial itu. Oke, oke. Kagek kau temui Mat Loreng itu. Oke. Berapo nian dio nak minta dengan hargo budget bener itu, bener. Siwonyo itu. Oke, oke. Bener dak? Bener itu, bener, bener. Pas itu. Iyo. Siap, siap. Kebeneran. Kau sekarang kutugaske jadi tim Daus samo Agus. Beres, Bos. Pokoknyo segalo macem urusan dio ni kagek ku handle. Cuman masih aku ni tetep minta bantuan samo kakak pertamo. Dio ni lah yang pacak ngehandlenyo. Nah, itu urusan Kak Panji, dio yang paling lihai, Bos. Kagek aku serahke samo Kak Panji di situ. Daus, Daus, masih lancip tu lah. Balik-balik lagi kau nak nyuruh Panji. Aduh, dio lagi sholat. Ya sudah, urus lah ya. Sakit galo badan Bos Solik ni. Iya. Sekalian nak sholat Isya. Oke. Siap, Bos. Bidap, siapkan makan malam. Oke, Bos. Jadi, besok ini kau bangun pagi-pagi. Iya. Melok kami. Oke. Jam 8 harus ada di lokasi. Nah, tugas awak, iya, besok jemput aku. Aku besok dak katek motor. Siap, siap, siap. Kalau aku dak lupo, eh. Terus jugo tanyo dulu, kepacakan dio ni apo? Oh iyo. Iyo. Kepacakan kau ni apo iyo? Kalau pacakan aku ni biso galo. Apo? Ngencri. Aku tu bingung, kau tu ngomong apo? Iyo. Itu apo? Jadi jelaske dulu. Kalau dio lah ketawo berarti ngerti dio kan. Aku ni ketawo tapi belum ngerti apo dio ngencri-ngencri. Kak. Di gawe kamu di sini. Balik maghrib. Banyak yang gila. Baik, balik kita malam. Ada iklan tadi, maaf. Nah, pokoknya intinya kau nanti jadi pengusaha besar, eh. Nah, kau cari tahu informasinya cak mano, dia nak minta berapa. Woi, balik lah, lah malam, ngomong apa lagi? Sudah. Sabtu kita lanjut syuting lagi. Balik, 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 balik. Bubar, bubar. Bubar lah. Pakailah baju rapi-rapi, ye. Oi, balik lah. Ah, kamu. Ai, dah. Dah. Nah, Bos. Ini uangnya, Bos. Kalau kau nak buka kafe di sini, harus bayar 10 juta. Pacak kurang dikit dak? Yo, cak itulah. Galak pelit dak galak sudah. Men dak galak sudah, larilah situ.